Danki Kadochi. Nos ta continua cu mas informe. Aña pa aña mundo ta birando moderno y nos mester ta atento riba tur e desaroyonan cu ta tuma lugar. E fenomeno di internet ta ocasionando un cambio den bida di henter mundo. Well, e fenomeno aki a drenta Aruba y ta ocasionando hopi daño emocionalmente y mentalmente na e personanan cu ta pasando den e engaño aki y Departamento di Asunto Social ta tratando di e fenomeno aki cu dia pa dia ta creciendo mas aki na Aruba. Tin dos enfoke, uno ta scam romántico y e di dos ta fraude matrimonial di inmigracion. Esnan cu ta cay bou di e situacion di scam romántico mester tene na cuenta cu e persona no ta un persona real. Mester bisa cu e fenomeno aki a cuminsa resalta for di aña 2008 internacionalmente y awor ta na Aruba. Hopi hende ta namorá di un persona ku no ta real i ku ta perdiendo hopi plaka mes. Por ta mi por bisa algun parti kiko ta un profil di un scammer, no? E profil ta, pa promé hopi biaha nan ta manda bo un friend request riba Facebook ku un potret masha nechi mes. Hopi biaha e potret aki ta fake. Bo ta wak varios biaha bo ta wordo e friend request ta por ehempel pa un hende por army, esaki ta sobresalí, of un hende ku nan ta usa potretnan masha atractivo ku ta mane un modelo. No, nan ta poko post nan tin ariba nan profile, e scammernan aki. Nan ta hopi biaha personanan zogenaamd ku ta biaha rond di mundo. Manera nan ta yama nan oil workers y nan ta propaganda nan mes como ingeniero, mayoria biaha ta zogenaamd hendenan studia. Nan ta mustra personanan, nos ta yam'e too good to be true, nan ta traha hopi ariba bo emocion como persona, nan ta papia masha dushi cu bo mes, I nan ta manipulá bo emoshonalmente masha hopi me i bo no por pensa ora un persona, anto bo ta namorá di e persona aki fake i bo ta kere ku en bèrdat e persona aki ta eksistí i ban sa ku hopi biaha den fase aki bo no por pensa rashonal pasobra manera nos sa ora nos ta enamorá e promé tres añanan teoretikamente nan ta papia ku bo ta produsí un hormona di namoramentu ku yama oksitosina i esei ta pone bo ku hopi biaha emoshonalmente e ta ataka bo ku bo no por pensa rashonal. E personanan aki den nan bida real no ta loke nan ta aparenta ku nan ta i ta sinta tras di un computer trata di gaña hende pa asina atrapa nan emoshonalmente. Esaki ta nan trabou. Nan trabou ta konkistá hende mundialmente ku e meta pa haya saka plaka for di e hendenan aki. Asta nan ta personanan ku por yama bo. Dus bo por haya un yamada tambe keriendo wak esaki ta e persona i siendo ku esei no ta e persona. Kon bo ta ripará tambe un scammer hopi biaha nan ta presentá nan mes komo por ehèmpel un ingeniero pero nan manera di skibi por ehèmpel un ingles hopi malu. E nan kaba bo por saka afó tambe ku e persona aki no ta real. Kiko ta e señalnan di aviso, red flags nan ku nos ta bisa, e di e scammersnan aki? Nan ta profilá nan mes hopi biaha komo persona divorsiá, persona biudo òf nan ta soltero. Nan grupo ku nan ke konkistá hopi biaha tambe ta personanan, señoranan òf menernan soltero, biudo òf diborsiá. E logro di e scammersnan aki ta pa tòg un persona emoshonalmente pa asina domin'é i asina pidi plaka. E impakto pa e víktima ta grandi den diferente aspekto. E impakto ta grandi, e ta finansiero, tin hende ta pèrdè, mi a topa hendenan ku a pèrdè riba 100.000 florin, tin ku a pèrdè 50.000 florin, dus sumanan masha grandi mes, no. E víktima ta keda tur troumatisá. Traumatisá pa e pèrdida di tur su plaka i traumatisá pa ku el a pèrdè un relashon no romántiko ku el a kere ku en bèrdat ta eksistí no. Hopi biaha e e persona aki ta keda den shòk, nan estima propio ta baha kompletamente. Nan ta culpa nan mes, di con mi por ta asina bobo, kens cu mi a cay den un scam asina? Scam tur hende por cay aden, di hendenan super studia y hendenan menos studia di tur clase. Bo ta sinti bo berwensa y hopi biaha nan no ta nan no ta anima pa contra otro hende pasobra nan ta haya hopi biaha un zundra ariba dje. Nan ta sinti nan mes culpabel. Nan ta haya desconfiansa den hende y no sa ken mas pa confia y ken por comprende nan. Y tin ora nan ta keda keto, no, pa berwensa y e trauma ta sigui persigui nan. Pa ATV Canal 5, ami ta Rebecca Santos do Nascimento. Terapista di pareha y famia Amy de Kort ta kere cu nos comunidad mester tene mas cuenta cu un scammer ta purba saca tur bo placa for di un persona unda cu ta manipula pa e victima yude paga tur cos manera cas, debe di viahenan, articulonan di luho y asina nos por sigui menciona. Sin embargo, den cierto caso, e scammer tin un otro pareha aki na Aruba of di e pais cu e ta procedente di dje.